Nee, ik heb er weer een pas. Ja, dan moet je gewoon. Maar dan snap ik het ook. Hij is veel te roze. Ik ga mijn ogen draaien. Nee, dat is niet zo veel is het een beetje weten. Ja, ik heb mijn ogen staan kijken. Maar ik ben nog wel heel erg blij. Ja, dat is het. Wat kijken? Ja, ik ben het. Ja, wat een plan. Wow. Show me how to do that trick, the one that makes me scream. He said, the one that makes me laugh. He said, he threw his arms around my neck. Show me how to do it, and I promise that I'll run away with you. I'll run away with you. Spinning on that dizzy edge, I kissed his face and I kissed his head and dreamed of all the different ways I had to make him glow. Why are you so far away? He said, why won't you ever know that I'm in love with you? That I'm in love with you. You, soft and only you, lost and lonely you, strange as angels, dancing in the deepest oceans, twisting